Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kürden bahsedeceğim. Hem sağlık açısından hem de zayıflamamıza yardımcı olacak. Ayrıca bağırsakları da çalıştırıp bağışıklığımızı güçlendirecek, hastalıklara karşı koruyacak. Ve bu öksürük, özellikle çocuklarda oluşan öksürüğü anında şıp diye kesiyor. Kısacası çok şifalı bir kürden bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Hazırlayacağım sizler için. Öncelikle sabah aç karnına günde bir kere içilmesi gerekiyor. Şöyle bir fincanımın içerisine sütümü koydum. Ilık sütüm sevgili arkadaşlar. Yine bir çay kaşığı zencefilimizi sütümüzün içerisine ekledik. İyice karıştıralım. Yine içerisine sevgili arkadaşlar, şöyle bir küçük kavanozumun içerisinde balımız var. Yarımdan biraz fazla diyelim işte, tatlı kaşığı balımızı da içerisine ekliyoruz. Evet, süt, zencefil ve bal karışımını kabızlık problemi çekenler, kilo vermek isteyenler, iştahı kapatıyor. İçerisindeki zencefilden dolayı yağ yakıyor. Öksürük olanlar sabah aç karnına bir fincan tüketirse hepsinden kurtulur sevgili arkadaşlarım. Ayrıca bağışıklığı güçlendiriyor sevgili arkadaşlar. Kemiklerin güçlü olmasını sağlıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Kabızlık problemi çeken sevgili arkadaşlarım, bunu lütfen aç karnına deneyiniz. Emin olun çok güzel işe yarıyor. Görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın.